Tomar nam Cheri Bot ase na? Nai. Etia ki hoise? Etu pahar thaka iman har nokoribo na. Substitution jaga official nohoa khan bahar jabi de. Substitution jaga thaka khan official nohoa khan bahar olai jabi de. Duita team ke bi koi ase. Official nohoa olai jabi de. So guys, match to khotom hoi jai ase. Etia Hunos penalty jabole chance te hoi jai ase. Penalty, penalty te hoi jabo nisna lagi ase. So etia kun bi na jiti na 1 and 1 na hoi nai, match to khotom hoi jaise de koina viewers khan opor te janai di ase. Keep watching. Penalty kina jai ase etu apni khan opor te dikhai dibo. Penalty shootout kun kun sabole ase, rukhi thakibi. Ketia ready hobo, moi ready kuribo, etia ekbar off kuribo. Ena kuri kena hi moi penalty shootout laga live te jai dibo try kuribo. So, moi ketia live te ahibo, apni khan pachuring kuri kena penalty te sabole mon howa khan, etu sabo karne request kuri ase. Aru yate kun harishe etu khan tu mane normal, mane Tasu Sports Meet te football te nahibo de. So knockout la round ase etu. Kun jitibo, age te jabo, kun haribo, tahan tu next year log pabole ase. So keep watching, guys, I will update you guys.